Head vaatajad, soovin teile õnnistatud pühapäeva. Võidupüha ja jaanipäev on juba möödas ja päevad hakkavad lühemaks muutuma. No, loodul ja loojal on omad seadused. Päev jutustab päevale ja ööle looja suurusest, tema loovast väest ja kardetavusest. Täna aga on meie vaatluse all vikerkaar kui Noaga tehtud ja selle Noa kaudu kogu inimkonnaga tehtud lepingu märk. Aga kuulakem seda esimese Moose raamatust ja 9. peatükis 7. kuni 17. salmini. Mina vaata teen lepingu teiega ja teie järglastega pärast teid. Ja iga elava hingega, kes teie juures on, lindudega, kariloomadega ja kõigi metsloomadega, kes teie juures on, kõigiga, kes laevast välja tulid, kõigi maaloomadega. Ma teen teiega lepingu, et enam ei hävitata kõike liha uputusveega. Ja vee uputus ei tule enam maad rikkuma. Ja Jumal ütles, lepingu tähis, mille ma teen enese teie ja iga teie juures oleva elava hinge vahel, igavesteks põlvedeks on see. Ma panen pilvedes oma vikerkaare ja see on lepingu tähiseks minu ja maa vahel. Kui ma kogun maa kohale pilvi ja pilvedes nähakse vikerkaart, siis ma mõtlen oma lepingule, mis on minu ja teie ja iga elava hinge vahel kõigest lihas ja vesi ei saa enam kõike liha hävitavaks uputuseks. Kui pilvedus on vikerkaar, siis ma vaatan seda ja mõtlen igavesele lepingule Jumala ja iga elava hinge vahel maa peal olevas kõigest lihas. Ja Jumal ütles Noale, see on selle lepingu tähis, mille ma olen teinud enese ja kõige liha vahel, mis maa peal on. Aamen. See on Jumala sõna. Noa arvestas loojaga. Ta oli Jumala kutsele sõnakuulelik ja hakkas vastavalt korraldustele, Jumala korraldustele ehitama laeva lausa kuivale maale. Ja rabas, kes oli määratud kaduvusele, muidugi naeris selle üle. Ometi tuli päev, kus Noa läks oma lähedastega kõigi loomade esindajatega laeva ja päästis elurikkuse tänasele maailmale. Jumala sõna, aga pärast katastroofi oli jaa elule. On isegi öeldud, et Jumal nagu kahetses seda, mis oli toimunud, aga ta ütles oma jaa elule. Ja see väljendus selles lepingus Noaga, mille märgiks sai vikerkaar. Muidugi vikerkaar sünnib tänu kindlatele loodusseadustele, valguse murdumisele vihmapiiskade pilves. Sama kindel nagu vikerkaar on need loodusseadused, mis seda põhjustavad. See on Jumala tahe ja Jumala jaa inimkonnale. Vikerkaare värve on 7. Punane, oranž, kollane, roheline, sinine, tumesinine ja violetne. Nende värvide harmoonia kõneleb rahust ja rõõmust. See on otse kui vaste pütagorlikule sfääride harmooniale, see, mis ka muusikas väljendub. Olgu öeldud, et üsna vastuoluline LGP laste lipp sarnaneks nagu vikerkaarele, aga sellel on ainult 6 värvi, et üks värv puudub, et nii nagu see liikumine on olemuselt, nii ka see lipp on üsna sügava puude sümbol. Rahu ja lepituse vikerkaar aga on täiuslik.
see on täis elujaotust. Te ei saa kui palju, harige maad ja tundke elust rõõmu. Ja nõnda me austame Jumalat oma loojat parimal viisil. Prohvet Eekeli nägemuses, aga ka Johannes ilmutuse raamatus räägitakse vikerkaare seosest Jumala auhiilgusega, kirkusega. Eekeli raamatu esimeses peatükis 28. salmis on öeldud, otse kui vikerkaare paiste, mis vihma päeval on pilvis, oli kuma paiste ümber ringi. See oli issanda auilguse ilmutuse paiste. Ja ilmutuse raamatus on öeldud, trooni ümber oli vikerkaar, mis sarnanes smaragdiga. Kui vikerkaar tähistab Jumala ja kõigi inimeste vahelist lepingut, siis sellest erinev on Moosesega tehtud leping, mille Jumal teeb konkreetselt ühe rahvaga ja annab ka teistel rahvastele eeskuju selle kaudu. Ja aga selle lepingu tekst on talletatud mitte taevasse vikerkaarene, vaid kivistele tahvlitele. Aga on veel üks leping, mille Jumal teeb Jeesuses Kristuses, meie kõigiga. Ja selle lepingu märgiks on leib ja karikas, lunastaja ihu, mis murti ja veri, mis valati ristil meie patude eest. Ja ka need sümbolid, need pildid osutavad kõige olulisemale keset sellele seda vastuolulist maailma. Need on ennast ohverdava ja ennast jagava armastuse märgid. Head sõbrad, kõik need lepingud kõnelevad erinevatel viisidel Jumala hoolitsusest ja armastusest. Nõnda võime koos vaga laulikuga öelda, abi tuleb mulle issanda käest, kes on teinud taeva ja maa, või nagu me laulame, suur on sustavus, Jumal, mu isa, muutuse varju ma sinus ei näe. Olge õnnistatud ja palvetage. Issand, me täname keset suve soojust sinu lepingute eest, mis kõik kõnelevad su armastusest, alastusest. Ja usaldame endid sinu õlma keset ärevaid aegu. Varja kaitse meid, meie peresid, meie maad ja rahvast, kogu maailmale kingi rahu. Aamen.